Hola, mi nombre es Fernando y voy a grabar el boom 2 para la categoría skate. Aquí está la barra para poder hacer el boom, con discos de 25 a cada lado y barra de 45 para un total de 95 libras. Los 9 metros, pues aquí se marcó la línea inicial y voy a proceder a medir los 9 metros. Y en esta línea dan los 8 metros. Y aquí está el metro adicional para el total de los 9 metros y marcamos con una línea blanca. Vale, entonces vámonos a hacer Pucha, qué frío. cuando falten unos 12 segundos. ¿12? Listo, listo. ¿Listo? Pues ¿Se ve la línea al fondo? sí. Dos, uno, ya. Uno. Doce. 10. 5. 3, 2, 1, ya. Doce. 5, 3, 2, 1, ya. Doce. 5, 3, 2, 1, ya.
15. 5, 2, 1, ya. Ya, agarra. Trota largo, trota largo. Trota largo, dale, dale. 15. 10. 5, 3, 2, 1, sí. Dale, que es la última. Listo ya. Corre, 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 corre. Trece. 9. 5. ¿Alcanzas a hacer otro? Corre, corre. Ay, un piquecito, hombre. Aquí podemos ver el muchacho. ¿Algunas palabras para este voz? ¡Que de mierda!